الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, inshallah, zordi nou pou rant dan bann dernie zour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek osi, dan sa bann dernie zour la, se so bann dernie konsey ki li pou donn oummat. Savedir seki nou apel so bann dernie wasiya, avan ki li fer wafat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir dernie lane, nou pe koz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tom malad apartir swa le 29 Safar oubien premie zour Rabiul Awwal. Savedir li pou malad anviron 10 a 12 zour, plin lafiev. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou fer wafat. Donk, la premie zafer, seki konfirme, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer wafat le 12 Rabiul Awwal, enn zour lindi, a laz de 63 an. Mintnan, kan nou pe mansionn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer wafat laz 63 an, nou pe koz 63 an, se kalandriye liner. Nou pa pe koz kalandriye soler, savedir sa 63 an ki nou ena la. Savedir li fer anviron 2 an dekalaz. Donk sa, li inportan ki nou aprann. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti ena plizier madam, savedir sak zour li ti pe res kot enn madam. Rasoul, zour ki li koumans malad, li ti pe res kot Maimouna, savedir enn parmi so bann madam. Letan li koumans malad, dan lakaz Maimouna, li rasanble tou so bann madam, li pe demande, demin kot kisannla, savedir so tour ki Rasoul sallam sipoze pas lanwit. E Rasoul sallam, vi ki so lasante pa bon, e kouma nou finn mansione, depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn nubuwa, zame li finn malad koumsa. Savedir kouma sa dernie maladi ki li pou gagne la. Donk, li finn demann so bann madam permision pou ki li kapav al res kot Aisha, radiyallahu anha. Sa bann dernie zour la, toulezour, li ti kot Aisha, radiyallahu anha. Donk, letan bann la finn donn li permision, Rasoul sallam, dan sa bann dernie zour la, li finn gagn enn febles extraordiner, kot a tel pwin li pa pe kapav marse. Kouma nou dir, li finn abat net, maladi la, kouma dir, koumans zet li net. E la ki li finn fer, li finn fer apel a Ali, radiyallahu anhu, ek Al-Abbas, Rasoul sallam so tchatcha, li ti ena enn garson ki ti apel Fadl ibn Abbas, radiyallahu anhu. Savedir sa de la, Rasoul sallam ki ti pe fer, li ti pe, kouma nou dir, may zot zepol koumsa, e toulede, zot ti pe pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe sarye li, zot ti pe ale. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster, kan li ti al kot Aisha radiyallahu anha, li bon ki nou kone, nou ena tou le lane, par plizier santenn de milie dimoun ki zot mor avek lafiev. Mintnan, letan nou retourn 1400 bann lane de sela, pa ti ena vaksin, pa ti ena nanye, pa ti ena medsinn, pa ti ena dispanser, pa ti ena lopital, savedir, li enn tipe pli difisil. Aisha radiyallahu anha ki ti pe fer, ti pe lir Muawwidhatayn lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, e osi bann lezot dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre so bann sahaba radiyallahu anhum jami'an. E li ti pe servi boukou, li ti pe met boukou konpres avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir li ti pe zet delo lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, afin ki li kapav bes so tanperatir. Mintnan, Rasoul sallam ti pe gagn douler latet. Parey kouma nou, nou abitie dir, li gagn bar dan latet. E Rasoul sallam, sitan parfwa, sa douler la, li vinn for, Rasoul sallam ki ti pe fer, li ti pe met enn bann atas so latet, li ti pe atas li. Koumsa, kouma dir, li kalme douler la enn tigit. Mintnan, enn zour, Aisha radiyallahu anha, li osi, li finn tom malad. Pandan sa bann zour ki li pe get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, li ti pe dir, "Wa ra'sa, wa ra'sa." Ay, kouma nou, an term kreol, "Ayo mo latet, ayo mo latet." Rasoul sallam dir koumsa, okontrer, "Wa ra'sa, wa ra'sa." Rasoul dir koumsa, "Mwa mo douler, mwa, ayo mo latet, ayo mo latet," savedir Rasoul sallam ki ve dir, "Mo douler ki mo pe gagne, li boukou pli for ki seki to pe gagne la." E Rasoul sallam pe badinn avek li, so madam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Be, si to mor, mo bengn twa. Mo met to kafann, mo anter twa. Aster si mo mor, to bengn mwa." E la, nou tir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem kan li ti pe badine, Rasoul sallam zame li koz manti. Parmi bann fiqh ki bann savan tire depi dan sa parol la, se ki enn misie, li permet li bengn so madam exsepsionelman. E enn madam si, li gagn drwa bengn so misie. E dayer, letan Rasoul pou fini fer wafat, nou pou trouv ki par devan, savedir kouma Ali, Abbas, tou sa bann la, zot pou bengn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiyallahu anha, li bliye sa, li bliye sa bout la la. Apre, kan bann la finn fini bengn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par devan ankor, li remazinn sa. Li dir, si mo ti mazinn sa parol la, li dir, bann la, personn pa ti pou bengn li, savedir zis bann madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pou bengn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li pe fer, kan li pe dir sa, li pe badinn avek li. E Aisha radiyallahu anha, li pa pe kone ki dan kelke zour la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer wafat. Anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li pe fer, li pe fini prepar li pou, kouma dir, li vinn enn sok pou zot, kouma dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ale, li fini prepar zot sikolozikman pou akeyir sa informasion la. Mintnan, kan nouvel inn koumans fane dan Madina ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bien malad. Mintnan, bann sahaba radiyallahu anhu, sitan zot ti kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la ki zot inn fer, zot finn, kouma nou dir, zot finn koumans reyni, va dir, pre kot so lakaz. E ena mem ki zot ti pe fer, sitan zot ti pe gagn traka, savedir get kouma Omar li ti pe res parti kot Quba li. Savedir li pa ti sa, ena sa proksimite. Enn zour li ti pe vinn masjid, lot zour so lot frer vini enn travay, et cetera koumsa. Donk la, ti ena plizier bann sahaba ki zot ti pe fer, zot ti pe pas lanwit dan masjid. Savedir dan Masjid Nabawi, savedir zot ti pe atann pou gagn nouvel de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe gagn boukou traka pou li. E sa li montre nou ki kalite lamour ki sa bann sahaba la, zot ti ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, dan bann raportaz ki ena, kan bann la zot ti pe vid delo, savedir lontan ki zot ti ena, zot ti ena, kouma dir, bann water bottle, bann skin bottle, savedir li kouma enn boutey koumsa, li fer ar lapo, ar lapo zanimo, apre kouma dir, kouma enn bouson koumsa. Kan zot get enpe, va dir, bann fim lontan, zot trouv ena koumsa. Bann la zot ti pe pran sa, zot ti pe store delo ladan, la zot ti pe vid sa lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ena zour finn mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska set koumsa zot finn devid lor li. Savedir sitan, kouma nou dir, li finn vinn so, li finn vinn bouyan. Mintnan, ena zour, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li degaze, li ti fer enn khoutba. Savedir la, li vinn so dernie khoutba ki li finn fer. Savedir, nou ena, kan li ti koz Hajjatul Wada, savedir sa, se dernie khoutba ki li finn zwenn Larabi net antie. Me kan nou pe koz sa dernie khoutba dan Madina la, savedir li pou bann abitan de Madina, e osi li pou zot tou dimoun. Me selman sa la dernie khoutba mem sa la ki li finn fer. Donk, ki bann konsey, ki bann dernie rekomandasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pou donn a oumat, sa ki nou pou al gete. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li finn fini kone bann profet zot, Allah subhanahu wa ta'ala li pou inform zot konsernan zot lamor. Savedir seki nou apel bann khasa'is an-nubuwa. Savedir se bann spesialite ki bann profet zot gagne. Zot fini kone, li pa enn long letan, boukou long letan, me Allah Ta'ala fer zot kone kan zot pou mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li pe koumans gagn traka, savedir li, li pou mor, li pou ale la, li pou kit oumat. Savedir li, li pou fer maximum pou rasir limem ki li finn kit so oumat lor seki nou apel right track. Pou ki, savedir, bann la zot pou bizin kontign amenn, zot bizin kontign veikil Lislam, zot bizin kontign veikil Koran, zot pou bizin kontign veikil bann sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La'anahullahu ala al-yahud wan nasara." Ki Allah Ta'ala donn malediksion, ki Allah Ta'ala donn lanat a bann Zwif ek bann Kretien. "Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid." Parski zot finn pran zot kabar bann profet kom bann masjid. E kan nou pou al dan Sham, dan Lasiri, nou pou trouv ena boukou seki nou apel sa bann mozole la. E sa kiksoz la mem ki Allah Ta'ala mansionn dan soura Zumar. Kan zot finn vinn kot kabar, zot dir koumsa, "Ma yuqarribuna ila Allahi illa zulfa." Nou pa ti pe vini, nou pa pe ador sa kabar la, me selman, ki zot ena, zis zot niyat ki ti ete, se par vini, par dimann sa dimoun ki antere la, mem enn dimoun pie, mem ninport ki li ete, se zot lintansion, sete pou rapros zot avek Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz samem ki nou retrouv ki, o komansman de Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur." Li dir, komansman, mo ti pe defann zot pou al vizit kabaristan, me apre sa, par devan, Rasoul finn permet. Li dir, "Fazuruhu al-an, fa innaha tudhakkirukumul mawt." Ale, al vizit kabaristan aster la, parski sa, li pou fer zot mazinn lamor. E nou pran enn lot riwayat ankor kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "La tattakhidhu qabri wathanan yu'bad." Rasoul sallam dir koumsa, napa fer mo kabar, savedir kan mo pou mor, li vinn enn plas kot dimoun vini, vinn fer adorasion, vinn fer ibadat. Savedir ki'nn arive, Rasoul sallam li per, atansion, nimero 1, ki sa ummat la, zot kit seki nou apel kalima la ilaha illallah, so bann veritab meaning, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn, Rasoul sallam finn montre bann sahaba, e li per osi, parey kouma bann Zwif ek bann Kretien. Zot, zot finn pran zot bann kabar, zot bann profet kom bann mozole. E Rasoul sallam, li dir dan hadith Bukhari, li dir, "Latattabi'anna sanana man kana min qablikum shibran shibran wa dhira'an dhira'an, hatta idha dakhala fi juhra dabbin ladakhaltumuh." Rasoul sallam koumsa, zot pou swiv bann Zwif ek bann Kretien, shibran shibran, savedir bann mezir ki ti ena 1400 bann lane, sa nou apel sa shibr. Savedir pa, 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 bann pa lame, bann mezir ki zot ti pe konte. Ou dhira'an dhira'an, savedir bann koude, pran depi la, vinn ziska la. Zot pou swiv bann la, pa, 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 koude par koude, ziska ki, kan bann la zot pou rant dan enn trou, dab ki ete, ha? Dab li koumadir enn long lezar koumsa dan dezer, apepre koumsa. Sa zanimo la, so spesialite ki li fer, li krez bann tinel anba later, savedir dan dezer. Savedir parey kouma sa zanimo la, li, kan li pou rant anba, kan li pou rant dan later, kan li pou krez bann tinel, savedir se pa li rant anba, li ale adrwat, li vir adrwat, li desann, li vir agos, kan to pou swiv li, sir to pou perdi. Rasoul dir koumsa, parey koumsa mem, zot pou swiv bann Zwif ek bann Kretien, ziska ki kan bann la, zot pou rant dan bann trou parey kouma sa dab la, zot osi, zot pou parey. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa ki li pe fini donn bann la sa bann rekomandasion pou ki, parey kouma nou kone aster la, ena bann dimoun ki fer tawaf kabar, mem dan Moris nou ena li. Nou ena ki fer sijda devan kabar. Donk, tou sa bann kiksoz la, se bann aksion ki amenn ver shirk. E bann Zwif, Rasoul sallam li mansionn toulede, bann Zwif ek bann Kretien. Bann Zwif, nimero 1, se ki zot, zot koumans sa. Apre, kan Isa alayhi salam finn vini, bann Kretien, savedir tou bann profet ki bann Zwif, pou bann Zwif, donk li pou nou isi, definitivman, me li pou bann Kretien osi. Savedir, kan bann Zwif ti pran sa bann profet la, zot mozole, zot bann kabar, kom bann obze adorasion, bann Kretien osi, zot finn swiv zot dan sa bann zafer la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si pa akoz de sa, kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pou et distinge. Savedir, si bann la zot pa ti pou ena sa pratik la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de fason, so kabar, li ti pou et, bann la ti pou, petet ti pou amenaz li enn sertenn fason. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lot rekomandasion ankor ki li finn fer, li dir koumsa, "Akhrijul mushrikina min jaziratil Arab." Tir osi bann moushrik depi dan Jaziratil Arab. E dan lot hadith ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "La yabqina dinani bi ardil Arab." Ki fodre pa ki ena de din dan later bann Arab. Lerla bann savan zot komant lor la. Kifer Rasoul finn dir tir zot? Mazine aster la, zis nou mizilman, ki kantite group nou divize, ki kantite sek nou finn divize. Sa, se deza, zis ena ant mizilman, mizilman. Ki kantite lager ena, ki kantite diskision ena. Mazine aster si ti deza pou ena enn lot relizion ankor dan Jaziratul Arab, savedir ki kalite fitna. Donk, Rasoul, par per, nimero 1, pou pena fitna. Deziem, ki dimoun pa kit zot relizion. Trwaziem, ki bann la zot pa overpower nou dan nou later. Savedir pou protez sa aqida la, pou protez sa Lislam la, pou protez kalima la ilaha illallah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li finn donn lord, li finn donn lord bann sahaba, savedir ki pou apre, ki pou pran kalif, pou tir zot, savedir fodre pa ki dimoun ena plizier relizion dan sa plas la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti mont lor minbar ankor, li demann bann sahaba koumsa, li dir koumsa, ninport kisannla, si arive, mo finn pran ki drwa pou zot, ouswa finn arive par erer, mo finn tap zot, ki nou fini sa aster la mem, savedir, seki mo dwa, li dir mwa mo pey li, seki arive, sipa mo finn bat li, mo donn li mo ledo, ki li bat mwa, parey. Bon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a plizier fwa, li pe dir sa. Sitan li pe dir sa, enn sahaba dir koumsa, ya Rasoul, li ki li pe per li, tansion ki va dir li fer pese, li pa dir nanye. Li dir, ya Rasoul, ti ena enn zour, ti ena enn sarite, ou ti dir mwa koumsa, donn li 3 dirham. Apre sa, ou pa finn donn mwa. Lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann Fadl, savedir Ibn Al-Abbas, so chacha, so garson. Savedir, li vinn kouzin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallam dir koumsa, pey li so 3 dirham. Lot kiksoz ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn lord ankor, lot wasiya. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir letan nou get Masjid Nabawi, dimoun ti mizer, dimoun pa ti ena kas. Parey kouma parfwa, va dir, de vwazin dan minisipalite, nou signe ki va dir, zot tou de mont lor mem miray. Donk, bann sahaba ki zot ti ena, plizier bann sahaba, zot ti pe res alantour de Masjid Nabawi. E kan bann la zot lakaz, li ti kole avek miray la. Kan lakaz la ti kole avek miray de Masjid Nabawi, savedir zot lantre ti ena enn laport ki, depi dan zot lakaz, li rant direk dan masjid la. Savedir Rasoul sallam ti ena sa laport la, ti ena plizier bann sahaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li mor, ki li finn fer, li finn donn lord pou ki tou sa bann laport la ferme. Ena enn sel ki li finn fer eksepsion. Kisannla sa? Se Abu Bakr Siddiq, si ti ena enn lakaz ki ti kole avek Masjid Nabawi, se zis li tousel. E bann savan, zot explik sa, zot dir koumsa, ladan, fihi ishara. Savedir sa se enn indis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn sa ummat la pou fihi ishara ala khilafati Abi Bakr. Ladan, nou ena ishara, savedir enn indikasion konsernan kisannla ki pou vinn kalif apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, letan Rasoul ti dan so lakaz ankor, enn zour li pe dir koumsa, amenn enn liv, enn papie, pou ki li ekrir. Savedir ti pou ekrir bann wasiya. Me finalman, ki'nn arive, andeor so lakaz, ti ena bann sahaba ki va dir zot finn gagn bann diskision. Zot pe diskite. E ofet, ki li ti pou fer, li ti pou ekrir konsernan khilafa mem. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, napa ena okenn ayat Koran, napa ena okenn hadith ki, savedir li finn mansione nwar lor blan ki apre mwa, se Abu Bakr Siddiq ki pou vinn kalif. E bann savan zot finn koze ankor lor la, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvi kit enn prinsip li. Li finn donn bann indis, me selman, li pa finn dir nwar lor blan ki apre mwa, Abu Bakr pou vinn kalif. Donk, kifer li finn fer sa? Savedir, nou dir enn metodolozi. Se ki nimero 1, se ki li finn anvi nimero 1 kit sa dan lame ummat. Savedir pou ummat, zot fer shura, zot elir enn kalif. Sa, enn prinsip ki va dir li finn anvi ki, li finn fini instor sa prinsip la dan so ummat. Deziem, kifer li pa, li ti kapav, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si, kouma dir, li ti dir avek bann sahaba ki apre mwa, Abu Bakr Siddiq pou vinn kalif, personn pa ti pou kapav dir nanye. Me selman kifer li pa finn fer li, pou ki apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, okenn, ki li swa bann kalif, ki li swa bann lerwa, zot pa appoint enn dimoun. Akoz sa mem, kan nou pou trouv apre wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouv Abu Bakr Siddiq, li finn appoint enn fason, nou pou trouv Omar radiallahu anhu, li finn appoint enn lot fason, nou pou trouv Othman radiallahu anhu, appoint enn lot fason, Ali radiallahu anhu, tou le kat kalif, fason ki zot finn et eli, tou le kat, li pa parey, li diferan. Inshallah, apre deman, kan nou pou fer lavi sa bann Khulafa ar-Rashidina, nou pou al get enn tipe kouma zot finn, kan ti ena eleksion, zot finn et eli. Lot kiksoz ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lot rekomandasion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Usikum bil Ansar." Mo pe konsey zot, fer atansion apropo de bann Ansar. "Fa innahum karishi wa ghaibati." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parski bann la zot kouma dir mo fami e mo finn gagn refiz kot zot. Donk, ki ve dir? Savedir bann Ansar zot, nou retourn avan, nou retourn 10 bann ane avan. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer dawa avek bann tribi, diferan bann tribi, ena ki ti pe rod aksepte Lislam, me selman la, zot ti pe rod met kondision avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ena ti met kondision avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me kan to pou mor, leadership pou vinn kot nou. Sel tribi ki finn aksepte Rasoul, nimero 1, kouma li ete. Rasoul, kan li ti pe fer dawa sa lepok la, Apart li ti enn profet, li pa ti nanye, li pa ti ni enn sef tribi, li pa ti enn dimoun ki va dir, ki, kouma dir, li ena enn gran stati sosial, et cetera. Li pa ti ni rekonet kom enn gran gerye sa lepok la. Me selman, bann zafer extraordiner ki zot finn fer, vi ki li ti zis akoz li ti enn profet, zis lor parol, zot finn aksepte Rasoul sallam, li mour kouma li ete, avek so bann kondision. E zot finn donn li ospitalite, zot finn get li, zot finn dakor pou protez Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma zot prop zanfan. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir ki zot langazman, ki zot bann Ansar, zot langazman ki zot finn pran avek mwa, avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn pran langazman la bien, e ziska li nepli res nanye. Ki vedir sa, li nepli res nanye? Savedir, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ale. Savedir, bann la, li nepli, zot finn fini ranpli zot angazman, zot pou nepli ena okenn obligasion anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul, ki li pe anvi, nimero 1, li pe anvi konn bann la zot valer e apresie sa travay ki zot finn fer. Savedir, zot finn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn pran Rasoul depi dan Makka, zot finn pran li, zot finn amenn li dan Madina kot zot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann la koumsa, "Wa tajawazu an musi'ihim." E si arive zot fer enn erer, savedir bann Ansar, alor pardonn zot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, apre sa, savedir li pe koz apre li la. Li dir, "Inna nas yakthurun." Bann dimoun pou vinn boukou, savedir de zour an zour aster. Lislam pe grandi. Savedir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, valer aktiel, kot li malad la, li deza gouvern Larabi, savedir Larabi net. Kan nou pe dir Larabi, li pa sa Larabi ki nou ena aster la, nou pe koz Larabi 1400 bann ane de sela. Savedir, li ti, nou ena kouma Bahrein, Yemen, Oman, kouma Dubai, tousala ti apel sa Jaziratul Arab. Savedir, tousala Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe kontrole, tousala finn vinn mousalman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, me bann Ansar, zot pou diminie. Savedir, kantite bann Ansar ki ena, pou nepli ena parey. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, zot pou koumadir disel dan enn pla manze, e ninport kisannla parmi zot ki okip enn pozision de responsabilite, savedir li pe koz bann ki pou vinn bann sef deta. E anmemtan, li pe fini dir osi indirekteman ki bann la zot khilafa pa pou vinn kot zot. Nou pou al aprann, va dir, bann lalwa konsernan khilafa apre wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann hadith ki Rasoul sallam finn amene. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann la koumsa, napa fer bann la ditor, e donn bann la zot drwa e apresie tou bann kiksoz ki bann la zot finn fer. Savedir la ki'nn arive, Rasoul inn dir de kiksoz ki extra inportan la. Enn, se rekonet bann la zot merit, rekonet bann la zot verti, e lot kote ki khilafa, li pou dan Quraysh. Mintnan, nou vinn 4 zour avan wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li ti fer boukou bann rekomandasion. Parmi bann rekomandasion ki li finn fer ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir kan li ti pe invit bann sef tribi pou prezant zot Lislam, et cetera, li ti pe donn bann la ospitalite, li ti pe get bann la bien, li ti pe donn bann la bann kado, et cetera. Nou finn fini fer oparavan, kan bann la zot ti vinn, nou ti fer seki nou apel Amul Wufud, savedir seki nou apel Year of Delegation, savedir lane kot, neviem lane Hijra, kot antie Larabi, tou bann sef tribi oubien bann delegasion, zot ti pe vini, zot ti pe vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swa zot ti pe fer bann trete de pe avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir ki zot pran enn angazman ki zot pa pou atak Lislam, oubien ki zot pou konverti. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touletan, ti pe resevwar zot extra bien. Rasoul sallam ti pe resevwar zot extra bien. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met enn bann ler pou zot, pou, va dir, ansegn zot Lislam. Savedir zot gete sipa zot pou aksepte oubien zot pa pou aksepte. Donk, Rasoul sallam, rekomandasion ankor ki li finn fer, se ki tret zot bien. Lot kiksoz, lot wasiya ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn mansione, nou gagn enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so madam, li dir, "Akhiru wasiyatu Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, as-sala, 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 wa ma malakat yaminuk." Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir bann la koumsa, namaz, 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 e seki zot lame li posede. Mintnan, dan sa mem moman kot li ti bien malad la ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lot rekomandasion ankor ki li finn fer, se ki li dir bann la koumsa, ninport kisannla ki, savedir, dan fason, parfwa kan enn dimoun li malad, li mazinn lamor. Li mazine ki petet mo pa pou kontign viv aster, petet mo pou ale, mo pou kit dunya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki rekomandasion li dir koumsa, ki sa dimoun la, li ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, ki li ena bon panse lor Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, tou bann dimoun ki tom, kouma dir, li vinn bien malad, ouswa li dan sakrat, et cetera. Savedir, mem enn dimoun li dan sakrat, se pa enn konsey ki nou bizin donn li sa. Savedir ki li ena bon panse lor Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer aster li, avan li finn fer wafat, li finn koumans liber, li ti ena enn de bann esklav ki ti ankor pou li. Li finn liber so bann esklav. Apre sa, savedir li ti pe tom san konesans, apre li ti pe gagn konsians. Dernie zour, avan li fer wafat, ti ena kelke pies bann dirham, savedir bann pies ar larzan. Bann pies larzan, li pa kouma nou dir, li pa ser kouma bann pies an lor. Ti ena anviron 7 dirham dan lakaz Aisha. Rasoul sallam inn gagn konsians, li pe dir avek Aisha koumsa, "Komie kas mo ena?" Aisha dir li koumsa, "Ena anviron 7 dirham." Apre sa, Rasoul sallam dir li koumsa, "Donn tou sadaqa." Apre, Rasoul sallam inn evanwi, li finn perdi konsians. Apre enn moman, letan li finn regagn konsians, li redir avek Aisha koumsa, "Eski to finn donn sa?" Aisha dir li koumsa, "Ya Rasoulillah, get dan sa leta ki ou ete la, kouma mo kapav, va dir, kit ou dan sa leta la?" Donk, enn madam, li kontan so misie, e leta ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete, li pa fasil pou li kit li dan sa soz la. Rasoul dir li koumsa, "Kouma to oule mo al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala ki ankor ena, kouma nou dir, sa lor so kont?" Li finn kontign, savedir, a sak fwa li ti pe tonbe, li ti pe evanwi, pou kan li ti pe leve, premie zafer li dir, "Bann, li finn donn sa sadaqa." Letan plizier, de trwa fwa, li finn ariv sa, Aisha li finn kone ki, tan ki li pa kit sa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou kontign persiste, pou kontign dir li sa. Ki li finn fer? Li finn sorti, li finn ale. Sa kelke dirham la, ki li finn fer? Li finn ale, li finn partaz li. Savedir, a bann dimoun mizer. Savedir la, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe kit dounia, li pe ale, li pena enn esklav. Li ti ena enn ti later lor so nom, li finn dir bann la koumsa, vann li, donn dan charite. Deziem, trwaziem, an term kas, li pena nanye. E Aisha li dir, sa mem zour kot Rasoul sallam ti kot li la, dan bann dernie zour ki inn arive, li finn mem bizin al dimann delwil pou li kwi manze, kouma nou dir, ouswa pou li alim lalanp. Li pa ti ena dan so lakaz. Li ti bizin, va dir, al kot enn madam Ansar pou al dimann li enn tigit avek li. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan ariv sa bann zour ki dernie, de zour avan, oubien trwa zour avan, dernie namaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li fer, se enn namaz Maghrib. Petet ki li ti enn, ena savan ki dir, petet ki li ti enn vandredi namaz Maghrib, savedir lindi li pou fer wafat. Dernie, dan sa namaz Maghrib la, dernie soura ki li, savedir ki li lir la, se soura Mursalat. Apre sa, Bilal radiallahu anhu, Rasoul sallam, li so lakaz, savedir li ti zis Masjid Nabawi, kouma nou finn mansione, ti ena enn laport. Bilal, li ti ete li muazzin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir li toultan se li ki ti pe donn azan dan Madina. E so prinsip, Bilal radiallahu anhu, ki ti pe fer li parfwa, si, va dir, finn ariv ler swala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, andan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pankor vini, Bilal ti pe al gete, li pe dir Rasoul, ki namaz pou dibout, savedir Rasoul ki pou fer, li pou sorti, li pou vini, li pou fer swala. Sa zour la ki inn arive, Rasoul sallam, li pe rod leve depi lor so li, li pa pe kapav, li feb. Bilal radiallahu anhu, sa, li finn tom san konesans devan Bilal mem. Aster Bilal finn atann li enn ti moman. Apre sa, li finn regagn konsians. Apre sa, li pe rod leve ankor, li pa finn kapav tonbe. Donk, plizier fwa finn ariv li sa. Kot sak fwa kan li pe leve, li pe dir Bilal koumsa, "Asalla nas, eski bann dimoun, zot finn fer swalat?" Kot ena mem bann raportaz dan listwar mansionn ziska set fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tom san konesans. E finalman, lerla ki inn arive, li dir koumsa, "Muru Aba Bakr bis salah." Li dir koumsa, "Donn lord Abu Bakr, dir li fer imam." Donk, touzour, nou regagn ankor enn indis ankor kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn lord Abu Bakr Siddiq pou ranplas li. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe dir sa, li ti dan lakaz Aisha. Aisha radiallahu anha, li dir koumsa, "Ya Rasoulallah, mo papa so lavwa, li feb." E Abu Bakr Siddiq, souvan kan li ti pe fer namaz, kan li ti pe lir Koran, sa, li ti pe plore. Apre so lavwa, Omar, nou kone, Omar ti enn dimoun ki for, bel, ot, li kosto. E osi Omar radiallahu anhu ti ena enn lavwa ki for, persan, enn gro lavwa. Li dir, "Ya Rasoulallah, kifer ou pa dir Omar pou fer?" Rasoul dir koumsa, "Non, donn lord." Rasoul sallam finn insiste. Kan Rasoul sallam finn insiste, ti ena Omar so tifi, madam, lot madam de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti apel Hafsa bint Omar. Aisha pe dir avek li koumsa, avek Hafsa koumsa, esey konvink Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir pou dir, sey dir to papa ki vedir ki fer debout devan fer imam. Rasoul finn insiste ankor, Rasoul dir koumsa, zot pe met plan kouma parey kouma bann madam dan lepok Youssouf alayhi salam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan madam trouve li pe insiste, lerla ki zot fer, zot finn fer al rod Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, e Abu Bakr Siddiq finn vini, savedir li ti pe, dan sa kelke zour avan wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, se li ki ti pe lead bann sahaba pou fer salat. Mintnan, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li, ena zour, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe sorti, ti pe vini fer, savedir Rasoul ti pe vinn fer salat, Abu Bakr Siddiq finn fini debout devan. Savedir li finn tann enn tapaz par deryer li. Kouma dir, enn tipe happiness depi bann sahaba. Li finn fini konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe vini. Donk, ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn sign avek li, savedir kontign fer namaz, kontign fer imamat. Ki li finn fer lerla li? Li finn avanse. Savedir Rasoul sallam, li met enn sez, kouma nou dir, Rasoul sallam par devan li, asize, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer salat, Abu Bakr Siddiq pe swiv li, e Abu Bakr Siddiq, li, donk Rasoul sallam, li, kouma nou dir, so lavwa ti feb. Abu Bakr Siddiq, li, ki li pe fer, li pe fer bann takbir a haute voix, lerla bann sahaba, zot ti pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, dernie zour, dernie zour avan wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiyallahu anha, li raporte. Donk, ti ena Oussama ki finn vinn get li, Rasoul pa pe kapav koze, li perdi laparol net. Letan li finn perdi laparol, Oussama, savedir nou ti dir, Rasoul ti fini avoy enn larme pou ale pou al lager dan Sham. Sa larme la, nou dir, li ti ariv enn landrwa, kelke, anviron 3 mil avek Madina, zot finn kanpe laba, zot pe atann, zot finn gagn nouvel, zot dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bien malad. Mintnan, sef larme la, se Oussama. Li finn kit larme la enn ti moman, li finn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn get so leta. E li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demann dwa pou li, li finn fini kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demann dwa pou li. Apre sa, li finn ale. Apre sa, ti ena Abu Bakr Siddiq so garson, Abdurrahman ibn Abi Bakr, li osi, li finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallam, li ti ena enn miswak dan so lame. Rasoul sallam pe fixe sa. Donk, Aisha radiyallahu anha finn fini konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvi fer miswak. Aisha radiyallahu anha konpran, li demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski ou anvi fer miswak, o Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Donk, Rasoul sallam, kouma dir, finn fer enn sign de tet avek li, li finn pran miswak la, e ki li finn fer? Li finn pran li, li finn kraz li, apre sa, li finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou servi. Aisha radiyallahu anha, li mem li raporte, li dir, enn de bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor mwa. Savedir lor Aisha radiyallahu anha. Li dir nimero 1, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer wafat, Allah Ta'ala finn pran so rouh dan mo lakaz, kan mo ti ankor an vi. Sa premie. Deziem, li dir, kan li finn mor, li finn mor ant mo chest ek mo likou. Ek trwaziem, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, savedir mo finn pran, avan li mor, se ki mo saliv, li finn melanz avek saliv de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir ki li finn fer, savedir li ti pran sa miswak la, li ti kraz dan so labous, apre sa, li ti donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer miswak. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti fer? Parmi bann dernie parol ki li dir ankor, se la ilaha illallah, inna lil mawti la sakarat. Li dir la ilaha illallah, sertennman dan lamor ena sakrat, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, douler ki li ti pe gagne, li boukou plis ki enn dimoun li gagne. Parski ki fer, enn, li Rasoulullah, savedir Allah subhanahu wa ta'ala, li pe elev so daraja par sa kantite soufrans la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, li dir dan hadith, ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Bann dimoun ki finn gagn pli boukou tes avek Allah subhanahu wa ta'ala, se bann profet. Thumma al-amthal. Answit, bann ki vinn swiv bann profet. Savedir, enn dimoun, li pou gagn kantite tes par rapor a so degre iman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Apre sa, dernie ler, li tann Rasoul pe dir dousman, ma'an nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Indal mala'il a'la. Allahumma indal mala'il a'la. O Allah, indal mala'il a'la, bann savan dir koumsa, savedir, o Allah, avek bann pli o grade ki ena avek twa, li kapav so bann anz, e o Allah, li finn fini kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallam, li finn gagn, bann profet zot gagn swa zot. Alor, sa finn swazir, o Allah, ansam avek, ma'an nabiyyin, avek bann profet, was siddiqin, bann ki finn krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, so din veritableman, veridik, was shuhada, bann shahid, was salihin, ek bann dimoun pie, e la, ki arive, Jibril, Malik al-Mawt, li pran roh Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer wafat. Nou pou gete lot semenn, inshallah, kouma bann la zot pou prepar seki nou apel janaza Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma zot pou fer dafn, kouma zot pou anter li, kisannla ki finn anter li, kisannla ki finn bengn li, ki finn arive. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.